Patadusa nthawi yayitali chiluzire masankho uyo amene ndi Lazarus Chakwera anaona kuti ndi chabwino alankhule ku mtundu wa Amalawi koyamba chiluzire zisankho. Ndayankhula kuti koyamba chifukwa nthawi ija ameki analalengeze ngati wawina pita muthalika kapena ayi. Patangodusa maawa zochepa analengeza kuti amene wawina ndani, koma apapa kubwera pambalambanda koyamba Lazarus Chakwera wauza Amalawi zinthu zimene zichiteko sensi pang'ono. Tangomveserani video yonseyi kenaka tione kuti tikambirana motani kumapeto wake. Dzina langa ndine Samavita tentikhalire modzi. Athokoza kwambiri Amalawi anzanga, napanga chiganizo choti nkuyankhuleni lero kamba kuti zinthu zina zachitika sabata lomweli lachiwiri lapitali pa 11 November, tsiku lomwe dziko lonse lapansi limalimbikitsa bata ndi mtendere pokumbukira Remembrance Day. Nalandira kalata yochokera kwa Secretary General a Commonwealth ku London, wolemekezeka Shirley Bochwe, kunipempha kuti ndipite mdziko la Tanzania ngati kazembe wa iwowo nkukatsogolera ntchito yawo yolimbikitsa mtendere omwe unasokonekera popanga chisankho kumeneko. Mukalatamo a Secretary General anafotokoza kuti chinawakomera kuti andipemphe kuti ndiwathandize pa ntchito imeneyi kamba ka chikhulupiriro chawo kuti ndili nkuthekera kolimbikitsa maufulu ndi mtendere wa maiko 56 omwe ali mamembala a Commonwealth, ndipo dziko la Tanzania ndi limodzi la mamembala amenewa. Ndiye ntalandira uthengawo nakambirana ndi President athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, omwe ananilimbikitsa kuti nawo agwirizana nazo zoti ngwire ntchito imeneyi. Ndiye a Secretary General a Commonwealth iwo nawayankha kuti ndine wokonzeka kugwira ntchito imeneyi ngati boma la Tanzania litavomereze kuti nthandizire mwaubale pa zomwe zikuchitika kumeneko. Kutero nukamba pano timu yondipanga support ya ntchito imeneyi kuchokera ku office ya Secretary General wa Commonwealth ku London ikhala ikufika mu mzinda wa Dar es Salaam lero kuti alambule bwalo pokonzekera kuti nkakhale nawo pansi President Samia Suluhu Hassan nkukamba nawo pamodzi ndi ena za mmene tingachitire limodzi pobwezeretsa mtendere mdzikolo. Komano pozindikira kuti ntchito imeneyi yovuta, ndinachiona chanzeru kuti nkupempheni nonse kuti muyikize mapemphero ndi ntchito imeneyi muyikize mapemphero, chifukwa kukhazikitsa mtendere mdziko sizitengera munthu mmodzi ayi, zimatengeranso chisomo cha Mulungu ndi mafuno abwino anthu onse okonda mtendere. Ndipo pa dziko lapansi pano palibe anthu okonda mtendere koposa inu Amalawi. Umboni wa zimenezi ngosasowa padutsa miyezi iwiri yokha chiponyereni voti kuno ku Malawi zomwe nonse munapanga mwa mtendere. Padutsa masiku 44 okha chisinthire boma zomwe tonse napanga mwa mtendere. Padutsa masiku 19 okha chisankhidwire wa pampando wa nyumba ya malamulo zomwe aphungu athu anapanga mwa mtendere. Komanso padutsa masiku 17 okha
chitsegulire msonkhano wa Nyumba ya Malamulo komwe apurezidenti athu adalandiridwa mwamtendere komanso komwe zokambirana zomwe zidakali mkati pano zikuchitika mwamtendere. Ndiye mchikhulupiriro changa kuti mtundu wathu ngati Amalawi ndi umodzi umene timakhala nawo omwe wapangitsanso kuti dziko lathu lipatsidwe ulemu pa dziko lonse lapansi posunga mtendere pakati pathu komanso ndi maiko ena otizungulira. Ndipo nzosakayikitsa kuti zimenezi sizikadakhala zili choncho kapena zikadapanda kukhala choncho, a Secretary General wa Commonwealth sakadapanga chiganizo choti pa maiko onse 56 omwe ali ndi mamembala awo ntchito yokalimbikitsa mtendere ku Tanzania itsogoledwe ndi Malawi. Ndiye lero ndimati nkuthokozeni nonse poonetsa chitsanzo chabwino posunga mtendere kuyambira nthawi yomwe munaponya voti kufikira lero. Mwapadera nikuthokozeni anthu oposa 1.7 million omwe mdandivotera kolingana ndi ripoti limene adanena wa Malawi Electoral Commission. Chifukwa chondimvera ntakupemphani kuti tisunge mtendere wa dziko lathu povomereza zimene adalengeza Malawi Electoral Commission kuti ifeyo taluza. Ngakhale kuluza kumeneku kumapweteka ndipo kwakupwetekani mpaka nakukada kupwetekani, ndikuthokozeni kuti mukadapitiriza kusunga mtendere. Ndipo ndikupemphani kuti musasiye kutero, makamaka pamasungidwe a ubale wathu mchipani chathu. Ndikupemphani izi chifukwa tisanayambe kuchita kufunikira kuti Amalawi ayambenso kutikhulupirira, nkofunika kuti ife anu ake tikonze chikhulupiriro chathu pa wina ndi mnzake tokhatokha. Komanso kukonza kumeneku kukhala kovuta ndipo kutenga nthawi yayitali ngati sitiyamba ndi ife kulimbikitsa kapena kulimbikitsana kuti tisatenge nawo gawo pa chitidwe okhadzulana tokhatokha. Zomwe ndi chiopsezo chopitiriza kufola chipani chathu chokondedwachi. Tilimbikitsane pozindikira kuti zomwe tikumachitana tokhatokha mu nyengo yowawa ngati ino ndi chizindikiro kwa Amalawi onse powaonetsera poyera ngati tili ndi kuthekera kosamala ululu wa anzathu kapena ayi timangokangalika kapena kulabadira za ululu umene tokha tili kumva wathu tokhatokha. Ndiye tikhoza kumaona ngati tikukonza potemana tokhatokha osadziwa kuti m'maso mwa Amalawi tikunkati kuchionongera mbiri chipani chathu. Ineyo mwakuona kwanga ululu omwe tili nawo ngati chipani ni mayeso ochoka kwa chauta kuti aone okha ngati tili ndi chidzakhazikitsidwanso kuchokera ku Msanje mpaka ku Chitipa, ndipo mu nthawi yomukomera chauta ndi Amalawi onse tidzachongedwa kuti ndife chipani chokhozeka kuyendetsa boma mowakomera Amalawi. Ndiye ine lonjezo langa kwa inu nonsenu loti
sinsiya kutumikirani ngati president mpaka zimenezi zitheke. Ndiyenu kupemphani nonse kuti tigwire ntchito imeneyi limodzi. Ambuye akudalitseni nonse komanso adalitse dziko lathu la Malawi. Potengera ndi zimene mwamva kuchokera kwa Lazarus Chakwera, maganizo anu inuyo mukuganizapo motani? Ndi zinthu ziti zimene mwatolapo? Ndi zinthu ziti zimene sizikupanga sense kwambiri? Mulankhulapo kuti chani pa nkhani yokhuzana ndi ubale wa president opuma ndi president amene alipo panopa? Tiyeni tiumve mmene mungayankhulire mu comment box. Ngati mwayikonda video hii kumbukirani kupanga like komanso kupanga share kuti ena aonere nawo. It's your boy, tionane mu video yosalirayi.